bayramı çarp. Seni gider aldın da. Kollarda boldur karışak. Hazır kaldın karbonda. Kötüm de konu kesin. Kutbeki dostun sıyboğla. Niye bu arda? Yok. Kişi ballar alt. Ballar orada? Yok. Yüge. Mitip ne aldı trin? Kilt akşa vermedi mi? Sosun? Sosun akşa yok değil kilt orada. Hey, yüke gibisin be? Hey, yüke gibisin be? Tuvalesi ne pis mi? İdi oğlan pis mi ağustu? Hey, tepisin be? Tepisin be, tepisin be. Urmaysın be? Hey, urmaysın be? Hey, yüke gibisin be? Hey, tohumumuzda bunday adam olmağın. Tuvalesi ne pis? Айлық қайда? Жоқ ай, айлық. Ақшаны кел, бұл. Сіз? Қайда? Сөңкеде, сөңкеде. Мұнда ма? Ішінде партмені бір еді сонда. Бұл енді шешен ғой енді. Маман. Бірақ басқа ешкімді аяма. Ур! Ur, tip, tip! Ayama ilişkinde! Ur, ur, tip, tip! Aha, cürünüzü, ötünüzü. Cürünüzü, neyiniz, ötünüzü. Aha. No, elin indi uzatıp, şapır o biletki. Tüsünüzüm. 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 Hı hı. Ağa, ağa. Bir arasana şimdi yazılıp bir soğuk. Bir şey dürüst kararınız bir arası. Bir arası. Sürebilir olsun lan, sür. Sürebiliriz, kızısı lan. Adam sürütke uysuz var mı? O da tüspeye koysa sürütke. Bağır, buna neyse kalındığımın bunun bükül korbalarımı yürgenim oğul. Yiyende erten şakırı biletin şıkarıp taratmayız mı? O kızların bitini karaytın bit yok. Осылай түсіре бер. Түсіндім. Ха? Ескеріп жүретін нәрсе екен? Қараңыздар. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Өткенде әйелім осы жерден тамақтанып, ауруханаға түсіп қалған болатын. Енді менен қандай көмек керек? Маған дәл сондай тамақ керек болып тұр. Әйтпесе әйелім екі күннен кейін ауруханадан шығайын деп тұр. Мына тамақ қалай сізге? Мына тамақ? Өткенде осын дайындап берген. Осын апарып беріңіз. Рахмет. Сау болыңыз. Түсіңіз. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Анау, бүгін кешке Құдайкеңнен. Құдайке. Құдайке. Үйіңіз ба? Иә, Құдайке. Жақсы, бәрі жақсы. Анау, бүгін мынау балам мен қызым үйленіп жатыр еді ғой мен. Сонда анау Құдайкең болды. Қазір мен Құдайкеңе шапан жабамын, бөрік кигіземін, алтын тағамын, соның бәрін есірке түсіріп ашып билеп отырғанбыз, түсіріп алады сол жерде. Кешіріңіз, ал онда тойға барып түсіре салмаймыз ба бірден? Нені? Ол той болмайды қазір. Неге? Қап барасың, ана жерде іші ет төбелес шығады, ана ағайын жегіп жатыр деген барып той ананы алып жүремін деген есінен шығып кетеді. Қазір есірке түсіп алайық, кейін есірке қасын деп жатырмын да, қазір түсіп алайықшы, ақшасын төлейік. Жүр. Болды онда, жүріңіз, залға қарай өтейік кішкене. Құдай кешіріңіз. Үйдіңіз ба? Иә. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен сіздердің кеше бутиктеріңіз тонап едім ғой түнде. Иә, иә. Сол мына костюмнің размері маған келмейді де, үлкен екен. Үлкен? Енді? Маған осындайдың 40-ы бар ма? Мынау 48. 40-ыншы размер керек пе? Қазір қарап көрейік. Кешіріңізші. Мынау бізде размері қалмапты. Жаңа сіздің алдыңызда біреулер келіп бізді тонап кетті ғой. Нешеде ашыласыздар? 9-да ашыламыз ғой біздегі. Жарайды. Жарайды, келіп тұрыңыз. Сау болыңыз. Су ішіп алайсың ба? Кетсе бір, бастаймыз ғой эфирді.
не сөздер бәрін жаттап дайын жаттап жаттап болды мен суфле жоқ жаттап айтасың да білем білем не вот дайынмын дайынмын сүйшіп ал ішпеймін а ама не артына тұрған не жақсы қойшы болды бастайық бастайсың ба бастаймыз болды дайын ба бастаймыз онда да бір деген үш екі бір баста иә армысыздар түн ұйқысын төрт бөлетін аналар мен түн ұйқысын төрт бөлгізетін әкелер эфирде қуырдақ лайф бүгінгі біздің тақырыбымыз сыйлық жайында болмақ сіз мерекелерде туған күн кештерінде мысалы қандай сыйлық алғыңыз келеді сол жайында сізбен бірге бүгін біз әңгіме дүкен құратын боламыз қуырдақ лайф енді сіздер біздің студиямызға түнде де қоңырау соға аласыздар өйткені біздің күзетшіміз қызымен ажырасып кетті сау болды біздің күзетшіге қыздар шақ келмейді саған пластикалық операция керек түріңе бәрекелді иә мен қоңырау тыңдап тұрған сияқтымын алло сізді тыңдап тұрмын алло иә саламатсыз ба иә саламатсың ба менің есімім әсел болады әсел өте қуаныштымын менің бірлігім единицам аз болғандықтан кейін мен бірден тақырыптан бастасам ба деп отырмын бәрекелді жақында менің туған күнім еді ғой соған менің жігітім ерлан бердіғұлов әрине мына нені көріп отырса тікелей эфирді сол жақында туған күніме BMW автокөлігін сыйласа деймін BMW кішкентай арам ойым бар сондай егер сол BMW-ны маған сыйлайтын болса оны мәңгі бақи любить будем бәрекелді иә иә әсел сіздің мынандай тілегіңізден кейін ерлан сіздің тілегіңізді тыңдамақ түгілі оның құлағы бітеліп те қалған шығар иә егер құлағы бітеліп жатса шимен таза жібергізе күшті болады сол кезде бәрекелді ары қарай жалғастырайық ерлан егер сен БМ алып беретін болсаң мен де сені любить буду бәрекелді біз ары қарай жалғастырайық иә мен телефон қоңырауы тыңдап тұрған сияқтымын алло алло иә мен ғой иә айта беріңіз кім екен бұл мен ерлан ғой бердіғұл ерланшы қай ерлан ерлан бердіғұл ерлан иә мен әселдің жігітімін ғой иә иә айта беріңіз иә мен сол әселге айтқым келген әсел иә мен бұл бағдарламаны қараватқан жоқпын әсел сосын сен айтқанды естіген жоқпын саған сыйлық бере алмаймын әсел давай бәрекелді құрметті көрермендер қазір дәл қазір бізге әсел бізге қайтадан қоңырау соқпай тұрған кезде дәл осы жерден аяқтап тастамасақ бізге қиын болатын сияқты иә бәрекелді біз сіздермен қоштаспаймыз сау саламатта болыңыз әсел хабарласыңыз әсел хабарласыңыз әсел жоқ деп жоқ деп болды иә басқа жақтан бітіреміз енді қара үш екі бір бітір сау болыңыздар болды ма болды саламатсыз ба саламатсыз ба мықты ғой мен рахмет не ғой огненный иште керек аха бізде ойынның түр түрі бар сізге жоқ ей жас балалардың ойыны ғой бұл енді кімдерге арналған бір ойын болса да мен сізді түсіндім бізде 8-ші және 9-ші орындарда үлкендер ойнап жатыр қойшы аха соның біреуіне барып отыра беріңіз әне тіке жүре беріңіз аха қалай қалайсың ассалауму алейкум аға қалайсыздар кіріс қаншада болып жатыр 16200 неге 16200 енді компьютердің енді бағасы сағатына 200 теңге ғой ойнайсың ба ойнайсың ба давай қайта бастама қайта жасап жүргеніміз тағы келдім кешірім сұрап күліп саламатсыз ба саламатсыз ба бастыққа келмедім бастыққа не мәселемен айлық жөнінде бір ай болды алмағанымызға бастық айтты егер айлыққа келетін болса мен жоқ деп айт деді бастық жоқ деген сөзді ғана айтасың дедің ба саған банкрот бітірдің ғой бастық жоқ бастық екі бастықтар да орында тұрмайтын болды ғой иә қатын су әкелші су мұздай көрпе әкелші көрпе тұрып қалдым ғой Oh.
Не мынау? Сенің барлық заттарыңның қалғаны осы. Бәрін-бәрін сатып қой. Оны не істеймін мен? Сұраған жоқпын ғой мен сенен. Кет, шық үйден бар. Түк пайдам жоқ сен. Saat болды келгенімізге. Мына қойылым қашан басталады өзі? Театр деп келдік қой. Жоқ әлі қойылымдар. Сіз осы жердің қызметшісі ба? Иә. Бір сағат болды. Қайда қойылым басталған жоқ қой әлі? Сахна бос тұр. Қашан басталады? Кешірерсіз. Спектакль негізі жоғарда.